saina le minista po e le polita o le le o fiunga se lo la fa funga le tsuno le fa pe mai fa tu sa fe anuma a fe anu mai anu sabili anu tu salu sabili mai fe anuma ya Mr. Farley speaking na ia fa winga fa pe o se tulanga volia pe la o fiunga di sa me tongi sabili na tu sport le la o kwa ngala wa mo mai ko solo nga munga nga leo ko pisia yo maka maka fie me maka o yo la pole o ka wa nga o lo le la o fai la me nga ko fa ko le winga e nga fa ko se o se e ki nga me nga i lo le pu o ko nga ma fo la e fa ko ese o ngo vole ma kala ngo ya mu ka ro o nga la ula ve fie be o fie be sa fa ye la ve ai mai fo ma lok wa lok le sa fa fo ya ka va ta le ka ya ko ma ye nga ni si me Vai atu lo fionga le hono mo ni mai lo sa. O le va ka o le ka vale le. Vai lo tu fa. Nga fai lo le ngo fo ko mo ni ba. Ola le okay ata vale wa le sai sa no bala pa tinu fa. E le lo le ya. So se ka vale a ku mo le lua e le ko se lo pasa. La o kalia. La ele me o kalia. Ma mai ave o il fale skoi ma la wafo. Le la wafo lai o inusi. Ile ngasi siong fa. Ele lam telefoni mai ka mai kamale. E alu se sia mai kamale la ngawa kwa maki ki ai o. Ele lo ngwa ko i alo ia. Ya le la mo alu se sia mai kuku yo to su mai ka kuku i fa foi ya mo si ya kula ka mai ala la so e nga wa uma ke di vale ngala a wa uma nga fa la ka ke le fi ki e la ma o ka vale a masala le wala ma mai ele la wa mai fa la ko fa makanga ia se mako sudaka dala wo o le mea kong fai kulora ka vale le second hand ka fama ai vange ska vale la ko ave salo ela wo inga ia akangi ai le ko nga ko fa e kong fai o second hand ka vale a me pela ka salo ia la ko fa fo ile la vol ka vale sa fa nga fa la toma na pa ya o le o fa lo ia ko ia ko fa lo no mai le o fa lo ko ia ma le nga fa kai au mai se ka vale fo alo ia ma ko me ma ko fa ya fai la ko se me fo awala ngai kawa kelele e kulanga le kule mai ai le fia mai la wof a faila makili faia kai mi nga faila se la ko fainga ka wai la ko se pefo wala nga kawa umale le kulanga e makua po kele ai la wof e ilonga kofi step back con il coffee e le o se kulanga la whakauwa al mele whaino la kou se whainga le u fufi ai whainga palapala ele lea na la kou whainga maka ngai na lufu o le whainga lea ngā mai i wha loko lea ngā ia la wafu la la kilo e la ia ma se peva pe ngā wafi ma show loto
E kusa pe ke vai a kui me fa pe fai mai. E te atata ia. Ma tu upe i le tu elu tu el tau. O le mele ka o fai e whenga malo. Fa ke alo i ngule ai ngā ia mea. A la ulu i ngā i whonwhakalai. Fa ke ai ngule ai ngā. Ai a mai se kupe fai sau pepa e ve kapenaka. Fai e vea o se whainga fōu. Mō i kua ngai. A wā a whai whainga lea. Ai se e mai lako e kai masu kai. E manguia e whai lako. E luaku le whainga malo. E soa. I lungo lea nganga e luaku se whainga malo. E le le. Whawawa i le whainga o ma whakao. A vea se ka vale whalua iai le. E kai masu kai. E se dia con ke lele a ngai lo boka kale ye e a fo so fa ngai e miniska o le lua ko fa le so fa ngai miniska ma miniska lo o le ngai luenga le fai e la o le mo kwa ka u ke le mo lu nga yo le mo fa ai ava pe fo ya ko ka va e a man mas ka va le felo e ma ko felo e si dia buang kau e lo ka vale la le fa nga fa nga lua nga fa ko anga ko ke lo la ko ye ya a ma ko nga le a nga mo le ko ya le talia tu na fa kai le sa fa nga ya le si me lo se Pai sau te talo kupu pe e te re ta vale la rea o e te a whai o ke ni o ma kalo o o ke le o ke kalo i ke ni o ma ia ko kui ese ia le ke volo le ia vo e mo ko sa mo ko ka vale E so tele ni so la tulu o whaalia mana tu i lungo e hata whailani na ua pala wiloa mai fu i le whai unga whamasino. Le la alua tu e fu i le palveni. Are you looking forward to go back? oi oi a ma ko fo e ko maua ma wiva ko sa ma te ava e le ava fontalai ava e afirme ava sui pare mia ma kapena ia ma la ko ia ma ave pele so animalos e wale tu lalo malos e so ese mai me fale ko e fai me lingo la tu ai ale tu la mala e se nga vo le makika Alua le tu e whaalonga ta tāla i le fonga te tālai te a matafo. e fai ngoe la kou le mera o le whanonga. E fai ngoe matou le mera o le matalia. O le makalia ma le fefe whaksa o me whare kou. O le nganga atona o le afo i o kulafongo o le moka. Aua nge kao fia. Ia whaipule fia tu atu i me fia whasao. Ai ma fong whasao ngai me se lai wha. A le hoi make ilo. E make kukua kula, pei o le ale, le kau whai kukua e runga kauwhi. E kauwhi maua. E make rea ia masu mapole ia. Awa a whai koke aku ia so uma. O mea uma e kauwhi ia. Ola e lo fa saule e musi pepa e karangaga mau ko pepe o ko matsa ai ma le vai ngala o ia mako e se me e fai ko ma e se me o pe fai fa ya ole a o il mau ngala e fo ia e fatino merili ma che avatele fonstala ave ala tu umole e to fika pa wale o le mea awang e vakun kofinga fafo
e whaalo i e ko. Al mele o le pleskene, e se al pleskene, o mea ngā fo i le alo i e kongo le o le palme. O mea ngā kofinga whalvainga la kou o le au purikua. E le la se purikua e luaku whaingi mea whapenga e ko. Lea e a whai a wasasi i le vaenga le la e le whapleskene o se whaipule, koe minska. Ya, kaki e pere sasi, e le luaku wakulong kofinga. E makuale e masalo i e kongo. O whainga whapalme. E le kongo fo i o le a fo i o kulafonga le mauka ni mea wapena. Ya. Ani o pore ngana ua fionga i le koe ngā whai pisinisi e i sainga lena lo rofi mai i le whako singa le tātou minista o whātaanga ma le minista o tupe. Foi le nei a vea sa moa manofa, foi le ne whana lua i la ko pisinisi. E fua le whesili ngā o le whaasala launga a whafo. A nius mai whafo le sa. I o lai whautala mai whapea. O le matai sa moa. O le whaipisinisi saina. I ama le parteso. E ka ura sa moa o le parteso. E i whoringa mai o lea, mai a saina ne. I le tātou parteso. I eira ni tu e whakpole ina ila o fionga o na o le o ni a whaina po ni lama tianga e o no o tātou parteso. Le kulanga lea i le una ia investors. O whai pisinisi e o mai ngā lua i tono le tunu. E whai umai malo, e wai usa mo se nene le, e mo wai ngā luanga. Ai so se whai pisinisi e sau. E muli e kako kulafo. E le sau se whai pisinisi. O sau lea soi e kako kulafo. Po oe o le sainga, po oe o le parangi, po oe o le kamauri. E kukusa lele. Ai le kari ka ka sol kula fongo i whafoi o mai koko. Wai mai fo koe sol kula fongo fo koko. O le ngangana me me whai pisi. E alanga o mai akina. E mangako. O le kungu ulea, e makua malu le on kula fongo. E pui ai lako. E le o mai la e se kungu. E se ngai mai ka ngaka sol kula fongo e pule al malo. Awa o le unga o melanga, e le fai fonga magu lako business. Ai e fai la fai business sol kula fongo. E fala o lango e lako kama sol kula fongo ia. Lea pe a whai la keiro, lea kūle malo. E maua koe a wala pio pio. E sao e whai lako me pio pio, e mai whai kongo le malo. Le vai ngā lau kele o se mele le. Le mele le whai la e whai le malmalama. E kele e alu whalilo lilo i o. Ma e lafi, e le ka ua i lau pāle pia. E le ka ua i kāpenaka. E alu whalilo lilo i o, koso aku male. Male minska ko peru o fali lilo o fainga ko fainga fali lilo o mera ngai le kama ko e tentu se le bol valor ya balo va ya ko ka ko mul sulwa wa ta ko festa tu malolo va tutto turi la voix lo que l'observe un marca con cara. E la fai